uxolo, uthando, ukusebenzisana. Kungabikho othi ngesithoba sinikwe nguThixo athi ngenxa yaso abelixhoba lokuzenza mkhulu. Wathi uYesu enguThixo akakwenza oko kwabalixhoba, kodwa wazithoba wazenza isaka, waseva thina, wathatha ingubo yakhe yobukhosi wayinikeza thina, wathatha ingubo yethu yobuhlwempu yobuqaka wayinxiba kuye, ngoba ubuthixo bakhe akabenzanga ixhoba. Into abangaba ngawube lapha ugcotshiwe, ugifted, umoya ingcwele ukuxhobisa ngezixhobo ezininzi, kodwa ngeke ukwazi ukulufeza uqatso uba ungenalo uthando noxolo, ungafuni ukusebenzisana okanye ungaku-understand ukusebenza nabanye abantu. Udinga uxolo, udinga uthando, udinga ukubamkela abantwana bakaThixo benje ngoba benje, ungafuni ubatshintsha. Umoya ingcwele umsebenzi wakhe ukubatshintsha. Hallelujah.